Taɣzalt ay udem n rrbeḥ, tezga tennecraḥ, tbaz akk ɣef lebɣi. Tecba tiziri n ṣṣbeḥ, beɛd ma tcebbeḥ, dayem ttarguɣ lexyal-is. Di tazwara, azul fell-awen. Ɛṭikum ṣṣeḥḥa mi d-truḥem akk ar l'hommage-agi n Dda Muḥend, Allah yerḥmu. Nekkini, je l'ai connu les années 70 avec monsieur Dahmani Belaïd, chanteur. C'est lui qui me l'avait présenté, c'est lui i d-imlan. Bac akkenni ay iɛiwnen ad xedmeɣ tizlatin n lweqt-nni ar meḥbubati. Mais lfenn-agi mazal-it deg wulawen-nneɣ, mazal tura qqleɣ xeddmeɣ tamedyazt. Donc, à l'occasion, Dda Muḥend, Allah yerḥmu, rriɣ-as tajmilt. Qqareɣ-as: taṣebḥit nebda tikli, abrid-nneɣ ar At Zellal. Taddart n Muḥ Kṣari, a bu bernus amellal. Yura isefra lɛali, yerna d bab n wawal. Ad s-nerr tajmilt ass-agi, d anaẓur yesɛan azal. Ṛebbi ṛḥem-it s ṛṛeḥma-k, ṛṛezq-as lǧennet yuklal. Irgazen n taddart-agi, d at wuzzal mačči d uffal. Ccix ameqqran n At Zellal, taqubbet-ik g At Zellal. Ɛiwen-aɣ ttxil-k a Sidi, tajmilt-agi ad tt-nekmal. Ɛiwen-aɣ ttxil-k a Sidi, tajmilt-agi ad tt-nekmal. Tanemmirt-nwen. Donc, asmi nxeddem akkenni, nexdem yiwet tmeɣra neɣ snat ensemble, nwala belli le système-ines akked le système-nneɣ mačči kif kif. Nekkni nekkat kan d iḥeffaḍen, ɛla kulli ḥal, netta yella, à l'époque-nni, c'était déjà un professionnel. Donc, wagi, c'est un, ttmektiɣ-t-id ar tura. Donc, c'est un honneur et c'est un plaisir de l'avoir côtoyé. Alors, je l'ai sollicité bac ad s-nexdem un hommage ula d netta. Il y avait sin imedyazen, yella Menuj Akli, il est présent parmi nous, yella Rabeḥ At Ḥamma, et je l'ai sollicité dans tikli bac ad s-nexdem un hommage netta. Ad d-smektayeɣ-d yiwen umeslay yeqqar-it-id akkenni, comme à ses habitudes, iḥemmel ad d-yesseḍs lɣaci, iḥemmel ad iqeṣṣer. Asmi s-yenna Mhenna Budinar, yenna-as: "Anwa-t Si Muḥend Aqeṣṣar?" Yenna-as: "D nekkini." Voilà. Donc, d imeslayen ur zmireɣ ad ttuɣ irkelli. U tanemmirt-nwen irkelli. Azul fell-awen. Ad d-nniɣ tanemmirt tameqqrant i yiɛeggalen n snat tudrin, At Zellal d Lbeɣzli, i ɣ-d-immugren, i uselway n tɣiwant i d-nufa dagi. S lferḥ d ameqqran i d-heggaɣ s yisem-iw, s uselway n tdukla tadelsant Taflest, i d-heggaɣ tajmilt-agi. Tajmilt-agi, ad wen-d-iniɣ, win i tt-id-iheggan dɣa tidet, wi t-id-igren deg wawal, d Fidaḥ Maǧid. Iman-nni tanemmirt tameqqrant. Imi yugi ad yettu Dda Muḥend, xas nessen-it i merra, nekkini s yiman-iw d argaz xalti, d bnadem yessneɣ belli yuzzel ɣef tutlayt-agi, awfan lɛibad akk am netta, ad asen-nezwi aɣebbar, ass-a neɣ azekka. Tanemmirt-nwen. Azul fell-awen, mreḥba yes-wen akken ma tellam. S lferḥ d ameqqran i d-nruḥ l'hommage-agi, axaṭer d argaz yemmiritin, iklal, bac akka ad n-ittaddren akka lɛibad akka, c'est déjà lɛibad ilhan, d wid ixedmen, d wid d-iǧǧan, ǧǧan-d ismawen. Ad iyi-yɛfu, ad traḥ, ad t-ṛeḥma. Ad sen-iniɣ tajmilt-nsen d tameqqrant i wigad-agi yakk i d-iruḥen akka ɣur-neɣ. Tinna taqcict-agi n Fahima, tella yid-neɣ déjà, yid-neɣ toujours. Txeddem ayen umi tezmer. Ama d Maǧid, ama yakk kra n win illan daki. Tajmilt-nwen d tameqqrant. Azul fell-awen, aslama-nwen, mreḥba yes-wen ar taddart-nneɣ. Ad cekkreɣ aselway n tɣiwant n Ṣwamaɛ i d-iqublen aqabel lɛali, ur ǧǧiɣ ara ɣ-d-iqabel akkagi. Aql-i 3 snin-agi ttazzaleɣ ɣef l'hommage-agi, almi d ass-a, s-aweḍ Rebbi d tuɛud. Ad cekkreɣ les jeunes n Lbeɣzli, les jeunes n At Zellal. Ad d-iniɣ yiwen usefru, deg usefru-agi daɣen Si Muḥend, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Ini-as i yettqerriben ar ddḥis, ala win s-izemren. Ssif ilaq i bab-is, yellan d lɛebd ẓewren. Ur nezmir ara iman-is, d acu n tmara t-iɣurren? Ad ittaṭṭaf kan imi-s, ibɛed-it wayen yuɛren. Ad yaf yeɛreq leḥsab-is, ma yenker wi t-isseɣren. Lekdeb isbedd amgerḍ-is, ittbuɛbun kan d asawen. Ittɛeggiḍ ɣezzif yiles-is, ulac wa t-ineddren. Usan-d akk yimdukal-is, ɣillen d lwala ẓẓuren. Ḍemɛen rrbeḥ d lmelk-is, d nnexwal ziɣ i d-megren. Yebɣa ad yeɣleb s yad-is, netta ileqqeḍ kan ayen ssagren. Tanemmirt-nwen. Ṣaḥit a Dda Maǧid, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ṣaḥit. anwa yebɣan ad yehder? Azul fell-awen, ggugmeɣ axaṭer mačči d yiwen lɛebd, arraw-iw jeddi i s-qqaren. Arraw-iw tura s warraw-nsen. Jeddi i s-ssawalen. Illa netta, illa Ḥsen Mezani. Leɛmer nemfaraq ula yiwwas. Awal d win i k-d-nniɣ tura. Yexdem Ɛmer Sɣir d amezwaru. Lmut taɣeddart, ayɣer? Sini yeqqel iɛawed-as ay tmeslayin. Yexdem i Wakli Yeḥyaten, ifurqeɣ-s d iḍelli kan di TV4. Yexdem-as aṭas n tezlatin. Taneggarut i s-yexdem, ay aḥessad berrik wul-ik. Yexdem Ayt Farid, d wi sɛan adrim, yexdem Iḥsisen, ad terr lqebs, ad terr lqebs. Amek ffren igerrujen. D Meḥmud Uḥerma, d mmi-s n taddart-agi, tamezwarut ad d-iniɣ azul fell-awen, mreḥba yes-wen akken akk d-tusam. Si Muḥ, ad t-yerḥem Rebbi, d lǧar-iw. Anda zedɣeɣ zik dagi i taddart, ar wexxam-is, waḥed 25 mètres. Asmi meẓẓiyeɣ, mi ara d-yas i Fransa, cfiɣ akkagi lɣaci ttawin-d ikabbaḍen n lqecc i warraw-nsen, netta d-yawi agiṭar, d-yawi banjo, d-yawi dderbuka. Ḥemmleɣ mi ara ɛeddiɣ ad sleɣ i ṣṣut-nni ad yekkat, ḥemmleɣ ad beddeɣ ɣer tewwurt n wexxam-is, ssemḥaseɣ. Asmi meqqreɣ akka ciṭuḥ, kecmeɣ di le domaine-agi n lfen, ur k-steqsiɣ akka cwiya, cfiɣ yiwwas, yusa-d netta d Ḥsen Mezzani, ad t-yerḥem Rebbi irkelli. Nruḥ ar Buɛetba, nruḥ akka deg yiḍ, ar Dda Salem Gudɛan, yesɛa lqahwa dinna, nqeṣṣer. Imi yesla akken ttqeṣṣireɣ, Ḥsen Mezzani mi d-nuɣal deg ubrid, yenna-yas ma tzemreḍ ad t-in-tawiḍ uqcic-agi, ad t-nlansi, ad s-nexdem tuɣac. Azekka-nni Si Muḥ yettḥellil-iyi akken ad dduɣ. Ugiɣ. Tellement que swaɛt-nni, lfen ttwalin s wudem nniḍen lɣaci. Nniɣ-as, a wlidi, nniɣ-as, ur zmireɣ ara, nniɣ-as, yesel baba ɣer ṛṛadyu, nniɣ-as, c'est impossible. Aṭas i nexdem akken, nettruḥu-d Ḥmani Belɛid, ata dagi, atan ad d-isel, ttruḥun-d xeddmen timeɣriwin baṭel dagi lɣaci. Les mariages dagi ad ruḥen ad ɣennin baṭel. Voilà, Si Muḥ, ad t-yerḥem Rebbi, Allah, d argaz lɛali, yeɛni. Azul fell-awen. Ad d-iniɣ mreḥba yes-wen s wakka d-tusam ar tejmilt n Si Muḥend Aqeṣṣari, ad t-yerḥem Rebbi. Si Muḥend Aqeṣṣari, cfiɣ-as-d asmi lliɣ d ameẓyan. Asmi ahat sɛiɣ di leɛmer-iw 12, 13, 14 n sna, pas plus. Cfiɣ-as-d snat tezlatin, ur t-id-nebdir ara tazwara, yiwet qqaren-as, yeqqar-as, ad wen-d-ḥkuɣ ɣef temɣart yebɣan ad taɣ amecṭuḥ. Tukmict amzun d tasekkart, anyir-is am uqedduḥ. C'était une comédie musicale ay ixeddem. Lakk d tagi, diɣ, Dda Mhenna yesɛa idrimen, d amecḥaḥ ijmeɛ-iten, deg udaynin daxel n uxjiḍ, aɛebbuḍ-is am uculliḍ. Ad ten-yerḥem Rebbi lkulli, am netta am wagi d-yebder akkagi. Nekk ad d-iniɣ ad t-yerḥem Rebbi, teḍra yid-s am ṭṭajin-nni isewwayen ur iɛerreḍ ara, akken qqaren. Imdanen akk sfaydin deg wayen yexdem, netta ur yesfaydi ara. Diɣ am wakken qqaren s trumit, dans toute construction, de n'importe quelle nature qu'elle soit, on voit toujours le travail du peintre que celui du maçon. Azul fell-awen, ansuf akk yis-wen s kra n wid d-yusan ar tejmilt-agi n wass-agi, i s-nexdem i unaẓur-agi-nneɣ, Aqeṣṣari Muḥend. Xas akka drus i s-nexdem, xas akka drus, d ayen nessaweḍ, netta yestahel, yuklal kter n wayagi, axaṭer ddunit-is kamel, tudert-is kamel yesɛedda-tt i teqbaylit, yesɛedda-tt i lfen. Nekni nessaweḍ ad s-nexdem ciṭuḥ-agi, ncallah sya ar zdat ad s-nexdem kter. Ass-agi ha nefka axxam-agi n yilmeẓyen n taddart Lbazli, nefka-t ɣef yisem Muḥend Aqeṣṣari, d anaẓur, d lḥeqq-is, ciṭuḥ i lḥeqq-is kan i s-nerra, nessaram ad s-nerr sya ar zdat kter n wayen yuklal. Netta diɣ ad wen-d-iniɣ sin imeslayen fell-as, d isem-is i d awal-is, Aqeṣṣari, ddunit-is kamel, akka i tt-yesɛeddi. Ama d les gestes-ines, ama d ameslay-ines, ama d tikli-ines, d Aqeṣṣari d ṣṣeḥ. Wa yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Muḥend Aqeṣṣari, d argaz lɛali, d amrabeḍ n tmurt-nneɣ, nḥemmel-it, nettqadar-it, yettqadar-aɣ. Mi kem-ḍefreɣ i ẓriɣ ad ruɣ. Ɛemmdeɣ-am ttuɣ wama yeddur. Ayɣer akka i d-mlaleɣ? Ayɣer nekk i d-mlaleɣ? Acuɣer nekk i d-mlaleɣ? Acuɣer nekk i d-mlaleɣ? Ad tt-id-terr mi giɣ leḥsan, di kul ǧeɛleɣ-tt d rrezq-iw. Ǧeɛleɣ d nekk i tt-yesɛan, ur ttettu leɛtab-iw. Ad tt-id-terr mi giɣ leḥsan, deg ul ǧeɛleɣ-tt d rrezq-iw. Ǧeɛleɣ d nekk i tt-yesɛan, ur ttettu leɛtab-iw. I ma tturar tbeddel imawlan, i ma tturar tbeddel imawlan, ad tettu lmelḥ ufus-iw, ur tettu lmelḥ ufus-iw. Acuɣer nekk i d-mlaleɣ? Acuɣer nekk i d-mlaleɣ? Ma tɣefel ad tt-ctiqeɣ, ddibbic ad t-ketbeɣ, ad ẓreɣ lwajab-is. Ad rjuɣ yerna ad ṣebreɣ akken ad ɣreɣ lmeɛna n wawal-is. Ad rjuɣ yerna ad ṣebreɣ akken ad ɣreɣ lmeɛna n wawal.